Hei, Olli on siin ja Gerda ka. Ja teile ka on aeg hakata tegema vaikselt seda pilli, tagumine aeg. Ma olen olnud 2 nädalat ülihaip selle pilli pärast, et nüüd saab lõpuks hakata tegelema. Ma saan jälle sellega sõita siit platsi pealt sinna töökojani ja tagasi. Aga olen olnud ülihaip ja nüüd on käes see moment, kus just panime aku peale. Nüüd on esimene käivitus üle 120 aasta. Septembris käis viimati ja ütleme niimoodi, et närv on sees selle pärast, et nüüd on see moment, We have no coolant. We have no coolant. Yes. Okay. Ei hakka panema ka, see on väike ots praegu. Lihtsalt pikalt käia ei lase. Yeah. Et nüüd ongi see moment, kus on närvis, et kas läheb käima ja kui läheb käima, kas käigukast ikka veel töötab ja kõik muud taolised jamad. Aku on peal, lähme proovime, kas läheb paremini käima kui eelmine kord. Eelmine kord oli meil siin mingi 10 minutit enne, kui käima saime lõpuks. Mitte ketramise pärast, aga panen kuskil siia selle videolingi. Nii et lähme proovime. Sa ootad siin nii kaua, kuni ma käima saan. Siis jooksed tuppa ja teed ukse lahti. Ja, teen laga. Let's get it! Full on! Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Närv on sees ju. Ära nuta, poja, kõik on okei. Armatuurituled sütisid, see on võit. Kaua ma välisüdet lasen 3 korda või? Ma ei usu, et midagi väga hullu vaja on. Paime 2 korda. Väljas on päris soe. Ja käib. Mine tee mulle uks lahti ja... Ja, päris mahedalt käib. No nii, vaatame, kas sõidab ka. Piduripedaal läheb põhja. Drive. Obana. Ma ehmatasin praegu ennast ära. Pidurid ei ole ju. Kinni. Pargi peale. Very good, very nice. Keegi on ka siin. Kege teeb tööd. Tere, Kege. Erinevalt meist. Ja. Ma ei tea. Mingi töötav pill on, sõidab ka veel takka otsa. Käiguist töötas. Käiguist töötas, vähemalt siiamaani. Ja hakkame siis vaikselt taga pihta. Amortid töötavad peale seismist. Yeah. Nii, nüüd tuleb 61 asjak ikka ära tuua, mis seal on. Elsa, või Seal nii? ei ole väga midagi. On, kindad. Sest et täna tee meil kinnastega tööd. Tai. Aitab äkki ilma kinnasteta tegemisest. Esimene samm on jah, termostaadi korpus ja siis lähme pidurite kallale. Ja. Davai, let's get it! No nii, meil on siin see kütusevoolikut ei võtnud autoks kaasa. Mis kütusevoolikut? Ma võtsin 2 meetrit kütusevoolikut ka. Seda ma ei näinud seal. See on kusagil. Igastahes, meil on piduritorusid, meil on kütusetorusid, sellepärast, et ma kohe näitan, meil on piduri need asjad. Termoka korpus koos uute poltidega läheb, aga meil on umbes täpselt 150 liitrit 100-le. Et kuskilt siit põhjalt on kütsivallad, olid torud.
ma ei näinud, tuleb üles tõsta, et täpsemalt näha, kus kohas seal kuradi sumps ja tagasilt kõik uppub kütusest selle aja peale. Ahah. No eestas, kütus lekib. Teeme korda. Sellepärast ka pikk käivitus oli, aga naljak, ta jaksas ilusti ennast käima tõmmata võrreldes lekke üle. Jah, sest et see on küll 150 liitrit säälana. Mis sa teed? Võtan Neeger toru eest ära. Jah. Termoka korpusele normaalselt ligi pääseda. See, mis tuli Daisy Donationist. See oli Daisy pealt, jah. See oli kohe või? See oli kohe, aga mitte nii suur täkke. Ma nagu ei Ju on mäleta talve seda. ka läinud siis... Sinna on nagu midagi muud lennanud. Selle klaasisse saad mees välja vahetada veel. Ja, ei, seda ma teadsin. Ma teadsin, et on täkked. See on uus. Aga seda ja seda ma minu arust teadsin. Ja siia on siis vist läinud see vesi vahele ja jäässe läinud ja purru läinud. Maybe yes, maybe no. Aga jah, seda ma teadsin, et esiklaas läheb vahetusse. Oota, paneme selle ka alla. Mahub. See on sinu töö. Äkki on. Õige koha peal. Sa võid jahutusvedelik tuua. Jah. Vähemalt siin läheb kapott normaalses mõõdus lahti. Yes. Kuulanud. Also, kes tahab vaadata TDS-i kohta mingeid väga huvitavaid videoid, väga informatiivseid, mida mina ei suuda teha, sest et ma olen loll, siis YouTube'is Daily Driven Classics on siuke kanal, mingisugune noorem Glenn Belgiast ostis omale 525 TD 85 kilovatt ehk siis ilma intercoolerite variant M51 ja tegi seal väga palju ära ja seletab väga ilusti kõiksugused erinevad asjad ära, kõik mis kust viga võib olla, kuidas parandada nii pihustite kõrgsurvepumba taastamist, enam-vähem taastamist ja kõik siukene teema. Ja vaata, väga hästi tehtud videod on. See on küts või? Esimene silku laseb. See on normal. Termostaat läheb ainult ühtepidi korpusesse. Ma mõtlesin, ma proovin jälle mingi pool tundi ja vihastan. Ma võtsin täiega ära sellel autol jälle pidureid ja tulen siin rahulikult sisse mäest üles veel vrünn ka ja see oli järsult see, et ooga neutraali peale pidur nii põhja ja äkki juhtub midagi. Ja kes ei mäleta, siis eelmine kord läks üks Bolt pooleks ja siukene Bolt peaks olema, siin on seibiluste vahel. Leidsime siukse veidi teistsugune pea on siin peal, aga seib ei olnud, pikkus kõik keera oli idekas. See on M57 pihusti seib. X5-l vahetasime kunagi pihusteid või me ei vahetanud pihusteid. See on huvitav termoka tihend enda või? Mis asi? See tihend, mis siin kaasas on. Ei, see peaks olema korpus oma. Korpusel ei ole tihendit. Eestlais pihusti seib on siin. Ja mida ma ütlesin siis, kui sa vaata autosid sisse, et vaatame, kas täna jõuab piduriliin nende trassidega teha, piduri nende kütusetrassidega. Ja siis... 150 liitrit sääle sees, yes! Seni kaua, kuni mul veel kõed asjad puhtad on. Ma korra tegelen salon. See on supaka kaablid. Ma tean, taha jooksevad välja. Nägin juba. Ma ei mäletanudki. Ma ei saa süüdet ka panna ju praegu. Nope. Ja. Aga siin mul ka raadiosagedus ei ole. Antenn on vale. Sul on seda junni sinna vahele vaja, on ja? Jah. Kui sa mulle meelde tuletad järgmine kord, kui ma tulen, siis mul on tuua. Tai. Mul jagub neid vahejunne. Vaat mööda ei ole. Ära värise nüüd.
TDS-il ei olegi bleed nipleid. Kohas välja jääb. Aitäh. Läheb välja või? Tal on julge nagu pingutada ka nii palju. Alumine polt oli vea koha peal. Sest ma panin nüüd kõik külge juba. Nähtavus on 5000. 5 hours later. Ja termostaadi korpus on seal. Mingi jama oli. Meil oli silli. Läks silli. Nüüd enam ei ole jama. Muy bien. Meil on ujula. Jah, on ujula. Ja see on normaalne ujula. Et nüüd natukene pissivale kiisule või tiigrile liiva peale ja siis oi jumalautene ja siis tõstame üles ja vaatame, kust mis läbi laseb. Ei taha näha seda loiku, mis seal taga silla all on. And we have lift off. Tifrist ülesse saab freimi alla jagud ja eest tungiga sillast ülesse. Natuke liigutasime edasi ka, et oleks ruumi. Gerda has done the disappearance. Hello, come again. Ai, ole õnnelik, sul on põhjaalune trass saanud. Ja siit on survega on kõik selle silla ja kõik täis löönud. Siit tilgub täpselt. See on roostes. Aga see on ju pidurivedelik üldse, ei ole või? On või? Ja siis ei saa olla pidurivedelik. Ma ei tea, ma maitsesin, mulle tundus nagu kütus. See nagu on minu meelest täiega pidurivedelik hoopis. Mis pidurivedelik siukse loigu tekitab? See konkreetne eksemplar võib olla pidurivedelik. See on pidurivedelik puhas, mis sill lekib praegu. Pole diisli maitsetki ju. Ma pole ammu söönud diislit. Eile ma pesin käed puhtaks enne söömist. Kohe vaatame. Mitu korda sa pidurit vaatasid? Sealt kohast läks põhja. Pidur on tühi ka. Jah, no see oli tühi juba siis, kui me alustasime. No aga siis teoreetiliselt põhimõtteliselt sa saad korra käima panna, vaadata, kas on kütus ei ole? No. Või, oota. See ei ole kütus ju. Ei ole või? No võib-olla ma mäletasin valesti. Diisli maitset. Panen käima või? No kui ta kuhugi ära ei tohiks sõita siit pealt ju vist. Jah. Rattad on ju. Pidurit ära vajuta. Jah. Oota, ma vaatan, palju .4 üldse paagis on. Ma pakun, et see on tüma juba. Ma pakun, et seal sees on hõng. Veel on isegi. No. Veel on. No nii proovi. Vaata, mis saab. Oota. Sain aru küll, mida sa teha tahtsid. Oota. Ei tundsi. Sul pole ühtegi autot on siukses positsioonis siin, ma ei praegu mõtlema. Ei, mul tõesti niimoodi, ei ole. Kõik 4 ratast on korraga maast lahti. Ei ole tõesti. See on esimene auto, mis on... Ja mina tegin ikka kogu tõstmise, sest et Jaan ei julgenud, tal oli hirm äkki krõbiseb. Ma tean, et see hirm on tal alati. Alati. Allah. Oh, ei, vabandust, seda ei olnud. Noh, kas meil nüüd jahutusvedelik lendab laiali või ei lenda? Raadio hakkas tööle. See on mingi õli, sureta välja. See on hüdroõli. See on... Taga nivoamort. Taga nivokas, jah. Ei, oot, see oli see või? Jah, ta jookseb, see on ühine potsik roolivõimul ja nivool. Roolivõimu pumba pealt jookseb... Nivo oli sul, mis laiali on? See on see CHF. Nii. See iganes korgi peal on kirjas. Oota, aga kuidas sedasi ma süvenen siit? Jah, see paak on täiesti tühi.
täiesti tühi. Nice. Unitas CHF 11.s. Võin sulle garanteerida, et see ei ole tanklakaup. Prolli. Vähemalt me teame seda, et kütuse oma see on. Nii, nüüd vaatame, kui see korra käis. Ja termokas on kuiv. Jüt. Jipekaie. Üks vähemalt. Oleks võin muidugi kõik rattapoldid krõps teha siis, kui automaas oli viimati. Teades, et saat on nii kaua seisnud. Nii. Piduri puhastus. Peale sõitmist, jah? Ei noh. Rahulik ja. Tagumised amordid on... Nii. Amordi alumine puks on täiesti läinud. Pole seda põhjalt. Mu kohe joon otsaga sinna teisele poole taha. Vaatame siin. Rooste ja rooste. Saad sa aru, Jaan? Just mõtlesin, ma lähen välja kusel ja siis ma vaatan naised kõnnivad koos lastega seal. Ma oli mingi vist ei lähe väga. Rahulik, 10 aastat vana seisnud auto. Sai vaadatud, mis seisus on torud auto all, kus need mööda tagasilda liiguvad. Hüdro on läinud, pidurid on läinud, kütus veel hoiab. Vaatame, eks see tuleb ka ära vahetada, oleks mõistlik. Ega see kaugel ei ole. Vaatame, kuhu siit edasi piduritega minna. Ja esimene nippel liigub, eks siit, kui nüüd mingisuguseid uuendusi tuleb, eks ma siis panen või teen mingisuguse kiirenduste või mingid parimad kohad. Mis iganes, mul ei ole pointi kõike seda 5 tundi lihtsalt nühkimist üles võtta ja siis filmida veel 5 tundi seda, kuidas jalad auto alt väljas on. Nii et kui midagi head tuleb, eks ma tõmba kaamera käima või tuleb siit kiirendus. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Täpselt ride height ju. See on see ees sama madalaks ja. Oh, ma lõin selle koja meie varrega kottidesse just endale, see on hästi sirge. Jaa, töö ära lase nüüd selle klõpsti taga klaasi panna. Siit poolt on Mart tühjem, kui sealt poolt. Aftermath, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Step it up. Don't be scared. Taking shots at the enemy, I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change. Scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, cause I'm great at that. Oh. Okay. No nii,
eile õhtu kiskus väga pikale, jälle mingisugune kella 2 või 3-ni olime seal, väsisime ära ja ei hakanud midagi sinna lõppu rääkima, tänaseks juba Gerda kihutas minema, aga mis me siis kõik ära tegime? Bemm on siin väljas, sai eile natukene testitud teda, peale seda, kui me siis viisime terve tagasilla, kõik piduritorud, voolikud on uued siit alt ette, juhi pool on uus piduritoru ja see piduritoru, mis nüüd siit ABS pumbast läbi mootori jõuab siiapoole, see oli nii ilus ja siit tuli nii lihtsa vaevaga see pidurivoolik toru küljest lahti ka, sellest otsi küljest, vist isegi ilma kuuma ja leotamiseta tuli ilusti krõps lahti ja kõik töötas, nii et siin on üks vana piduritoru, aga kõik voolikud asjad on auto peal uued. Õhutasime ära pidurid eile, uus kolmik ka siis sinna taha ja siis oli vaja ABS pumpa õhutada, nii et krõmdi auto käima ning siis välja kiiremaid ringe tegema. Nüüd me sõitsime autoga otse ja tagurpidi ja otse ja tagurpidi, sest et kui meil me panime hüdrole ka pimeda ette, et taga on tal self-leveling suspension, rollivõimu pumbast tuleb üks liin jookseb taha ja tuleb siis tagasi ette ka tagasivool, siis me lihtsalt siit rollivõimu pumba juures mootoriruumist, kuna tal peab olema tsirkulatsioon sees, siis lihtsalt pimedaid ette ei saanud panna, muidu pidi pumba ära hävitama või midagi taolist, siis sai lihtsalt ühendatud tsirkulatsioon omavahel tagasivooluga ja kõik on vinks-vonks. Aga selle käigus kaotasime nii palju hüdrolli, et rollivõim oli kuival, pump pundas teiega. Nii et sellepärast edasi tagasi ja siis täna käisime, ostsime hüdrolli, valasime seda hüdrolli juurde ja siis oli vaja teha paar kiiremat ringi juba, et testida. Nii et võtan sind endaga kaasa, lähme teeme kahekesi koos ka ühe sõidu. Ah. Oh no! Oh no! Panin signa alla selle. Ja tead, et töötab noh. Hopsti, vaatame, praegu peaks olema soe käivitus ilusti. Natuke on juba maha jähtunud. Paugupilna. Läheb ilusti soojaks ja liiga keema ka ei lähe. Nüüd, mis me siin vaatasin, panin siia uue raadio, see hakkab kohe lõugama. Ma saan lihtsalt vaikseks keerata. Puhuril kõik asendid ei tööta, nii et puhur kinni, eks mul on mingi kliimasiil või asi läbi. Siit see tuleb ära vahetada, rohkem ei hakka. Uus suur kompu pani siia sisse, töötab, näitab meile ilusti välistemperatuuri, näitab kellaaega, näitab 17,9 liitrit 100 kilomeetrile. Aga siin on mitte midagi ökonoomset ei ole siin selle juures. Tuleb põlema. Udukad ka juba ilusti põlevad. Spido tahab taastamist saada, et oleks midagi ära välja lugeda siit läbisõidust ja mis käigud mul sees parasjagu on. Kihnu neiu mängib siin kukerpillid. Võtame pidurit ning drive'i peale. Käigud vahetuvad mõnusalt, sujuvalt. Ise ka aru ei saa, et käigud oleksid vahetunud. Väidetavalt on see käigukast siis taastatud nõksa enne, kui seisma jäi ja vahetab ikka imeliselt ja kõik käigud on olemas. Sai siin testitud kõik 5 käiku edaspidi, tagurpidi käik. Saan siit vahetada ka economy, sport mode ning talve peale. Kõik töötab. Asi on ilus, sillad on siuksed, et üllatavalt vähe kolisevad, aga eks nendega peab ikkagi tegelema.
pidurdame, airbagi tuli kustus ka hiljuti ära. Tagurpidi käik. Meil on siin parkimisandurid, mis näitavad ilusti distantsi ka ära. Kodu juures saan seda demonstreerida siia juurde. Siit Spido pealt on natuke nagu näha, et on reverse, neutral, drive, mul on E, paneme sport, nüüd on talv, E. Ilusti töötab, võib-olla siis Spido lihtsalt peab ärkama päev korra spordi peale ja ja 70 ilusti kätte ja sain testida, ka ilusti püsikas töötab. Jätkuvalt siis kõik käigud on mul koha peal olemas, edasi, tagasi. Püsikas töötab, panoraam meil ilusti töötas. Aknad sõidavad, kõik tuled, viled, need said ka ära vahetatud. Panime üks park tuli tagant on läbi. Aga muidu on ikka ülikõva pill. Temperatuuri jõudis ka siia ilusti keskele, sealt üle ei lähe. Paneme siit tagurpidi käigu sisse, parkandurid hakkasid tööle. Seal on mul teine auto, ajame lähemale. No, töötab või? No nüüd siis ei tööta, kui mul kaamera on. Ennem näitas küll ilusti distantsi ära ja kõik. Julge pärast teisele autole otsa ka sõitama. Tean küll, kuidas proovime. Roim on mul seal. Sellel autol on kärukonks ja roimast kahju ei ole. Ohoh. 1,3 meetrit. 1,2. Pool meetrit on vahet. Lähme vaatame. Natuke vajub tagasi ka. No näed nüüd, jumala kena ju. Üks park tuli on sealt läbi, aga muidu pole lugu. Olevad numbrikad töötavad. Kena, kena. Kõik just kui töötaks. Pargime ära ta. See neeruplekk eemaldasin, et vaadata, mis seal taga veel on, endale täpsemalt teada. Muidu kena pilna. Kena. Tagant on väga hea kõrgus, nüüd kui hüdra on eemaldatud, lihtsalt liinid on kõik purud. Et ma ei tea, kas ülevaatus laseb päris sellega läbi või mis teema on, võib-olla peab siia panema sedaani ja mordid vedrud ja vedrutaldrikud. Et vaatame sellega. Esiselt tahab kindlasti tegemist vähemalt kõik õõtsad ja rooliotsad ja värgid ja pidurid tahavad terve ring uusi. Muidugi reaalsuses on see, et kõik pidurid justkui töötaksid, siin jääb peale ja seal taga on üks nippel täitsa puru. Või selles suhtes, et õhutada saab ja ega ta ei leki, aga seal pidi pea maha lõikama, et seda kätte saada, et 7 oli ta muidu, 7 hakkas ringi käima, siis 6 peale pekstes oli vaja juba pea ära võtta. Et vaatame, teha veel jagub, ülevaatuse jaoks nagu ikka on meil vaja siis käima saada see tagumine kojamees, klaasipesu või siis eemaldada tagumine kojamees, mis iganes. Mis meil veel ülevaatuse jaoks vaja on? Üks parkpirn, pidurid, sillad
et aga ja noh, mingisugused lekked kinni panna, eks siin peab vaikselt pesema, vaatama, mis kus lekib. Ja noh, esiklaasiga peab midagi välja mõtlema, et see on originaal BMW klaas, aga et kas siis neid täkkeid annab parandada või tuleb ära vahetada. Et vot, siukene lugu laul ja kui sa tahaksid ise midagi sarnast teha, siis kõik tööriistad, nii piduri siis toru valtsimiskomplekt kui ka kõik narred asjad, mis ma kasutasin, need on pärit mototron.ee veebipoest, nii et kui sa tahad ise midagi sarnast teha, aga sul pole tööriistu või siis tööriistad on, aga garaaž on näiteks külm või midagi muud garaaži seadmed on juurde vaja, siis mine käi mototron.ee veebipoes ja shoppa seal ringi, lisa asjad ostukorvi ning kui sinu ostukorv ületab 55 €, siis kasuta sooduskoodi Uljan5 ja saad oma ostult 5 € alla. Ja kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt like'i panna. Kui sa seda teinud juba ei ole, siis sa võid subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sa tahad teada, mis selle autoga edasi saab või mõne minu teise autoga, mul neid on paar tükki. Nii et ja kui sa jõudsid siia lõppu, võid alla kommentaariumisse panna keedugan. Ma ei tea miks, aga lihtsalt pane.